Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang Herman mau ke Kenanga. Demenan abang, abang bawain bunga. Makasih ya, A. Iya. Eh, Neng, Neng. Boleh nggak abang? Lu masih kesel aja, Mam, sama Sanim? Gue bukan kesel sama Sanim. Gue gak suka aja tuh sama Gedoni. Seandainya Sanim datang, gue yakin Doni pasti kalah. Ya udah, Mam, lupain aja masalah itu. Kasian Sanim, Babe masih koma. Iya, gue ngerti kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong. Kong. Nim, Babe lu gimana keadaannya? Masih beluman sadar. Nim, sorry ya, gue belum bisa jengukin Babe lu. Iya, nggak apa-apa. Iya, Lulu kan juga udah ikut prihatin. Jadi Engkong sama Sanim terima kasih. Iya, Kong. Tapi sekarang kan udah malam nih, mendingan lu pada pulang sono, ya. Iya, Kong. Iya, Kong, iya, Kong. Kong, pamit Kong ya. Iya, makasih ya. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oh iya, lupa. Makasih ya. Iya. Astagfirullahaladzim. Kesian amat ya abang gua. Selang udah di mana-mana. Aduh. Bang, kalau abang gak lama lagi, maafin saya ya. Abang saya doain husnul khotimah. Sembarangan lu ya, Jaki. Main husnul khotimah aja. Lu tuh kesini doain yang baik-baik, doain cepet sehat, cepet sembuh. Begitu, bukan main husnul khotimah. Ya maafin, Po. Saya kan bicara pahitnya ini mah. Udah, suruh. Pulang aja dulu. Ya kalau takdir siapa yang tahu, Po. Po yang sabar ya. Yang sabar. Pulang lu. Pulang. Jangan ade bukan terima kasihnya. Marah-marah mulu cepet tua, Po. Ya ilah, abang. Saya cariin di belakang, itu abang adanya di sini. Bang, abang nggak kenapa-napa, Bang? Kagak, Mudin yang kenapa-napa. Untung kaki abang nggak pada patah. Nyumpahin loh. Kagak, Bang. Masa tega sih saya nyumpahin abang. Bang, pasti abang belum makan kan? Saya bawain kesukaan abang, nasi uduk. Nih. Tuh, Bang. Enak deh, Bang. Kalau abang habis makan nasi uduk ini, Bang, pasti tenaga abang. Makan, Bang. Iya, tahu aja loh kedoyanan abang. Iya. Nih, kerupuknya, Bang. Coba lauknya kalau keasinan, kalau kata orang dulu pengen kawin. Cobain, Bang. Iya. Tuh. Iya. Enak deh. Mesra banget. Sirik lo. Nggak boleh anak udah seneng. Sana. Jalu, kamu di mana, Jalu? Terus gimana keadaanmu di luar, Jalu? Aduh, Jalu. Pakai acara kabur lagi kamu. Aduh. Jalu. Pak. Heh. Panji lapar, Pak. Pak ora lapar kok, Le. Jalu. Panji lapar, Pak. Ayo kalau lapar tuh mbok makan sono to, Le. Aduh, Jalu, Jalu. Uang buat makannya mana? Huh. Bapak selalu saja mentingin burung, Pak. Jalu. Aduh, Jalu. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang Herman mau ke Kenanga. Demenan abang, abang bawain bunga. Makasih ya, A. Iya. Neng, Neng. Boleh nggak abang ngomong? Mau ngomong apa, A? Anu, abang udah siap mengelamar Neng Eis. Insya Allah tanah yang abang lagi usahain udah laku. Neng siap-siap dah. Bilang sama baba mama di kampung. Iya, A. Kok jawabnya men iya aja, nggak seneng ya? Seneng atuh, Aa. Jadi gue mau kawin. Gue bilang sama teman-teman gue. Ayo atuh, nanti Eis bisa terlambat. Ya Allah, lupa. Saking girangnya ya. Aduh, bener-bener penyakit lupa susah emang. Aa, kenapa Eis ditinggal? Aduh, maaf ya. Cepetan. Pegangan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah. Loh. Kok lu nggak pakai rollerblade sih? Nggak usah deh. Ayo. Udah, yuk, siang nih. Ayo, Man. Let's go. Uni, udah. Hah? Sedang bergosip yo. Ah. Siang-siang bergosip semuanya. Bang, kita-kita ini bukan ngegosip, Bang. Kalau kita-kita ini ngomongin soal Bang Mudin yang lagi koma di rumah sakit, Bang. Oh, baik itu. Ah, baiknya kita semua doakan Uda Mudin agar lekas sembuh ya. Angkat tangannya. Ikut turun. Oh, iya. Ah, ayo semuanya yo. Al-Fatihah. Amin. Doain abang saya ya, yang lagi sakit parah. Sampai sekarang belum sadar. Maafin ya kalau abang saya punya salah. Waduh, tuh. Mas Jaki ini ngawur ya. Udah tahu Bang Mudin tuh masih seger buger. Doanya jelek banget sih sampean tuh. Jelek. Kalau saya lihat serang kali di mana-mana. Oh? Ya, maksud saya bukan mendulin takdir. Saya nggak bisa ngomong apa-apa. Udah Jaki, Ambo turut berduka cita yo. Ah, maksudnya Ambo turut prihatin. Yang sabar ya udah Jaki. Nah, kalian kan lagi nunggu keputusan dari abang saya untuk masalah menjual tanah itu. Tapi kalau keadaan kondisi abang kayak begitu, nggak tahu dah. Waduh, iya juga ya. Lah, nah kita gimana ya? Bagaimana? Ya kalau masalah keputusan itu kan ada di bapak-bapak sama ibu-ibu. Ya. Ya. Gimana? Sorry ya, saya ada urusan lagi nih. Saya mohon pamit. Permisi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mandi. Iko bisa bahaya kalau semua warga pindah. Semuanya sebelum pindah harus melunaskan hutang-hutangnya terlebih dahulu ya. Mas Ajo, pikirannya cuma utang, duit, utang. Itu riba loh. Iko bukan riba, Iko dicicil namanya. Ibu Nana masih ada 68.000 lagi yo. Ibu Haji masih 23.000 lagi yo. Udah deh, mendingan bekal aja. Makan sendiri juga kagak ketelan, Bang. Mendingan makan bareng sama abang aja dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggak. Babe. Ya. Nya pulang duluan, Nim. Engkong yang di sana. Tapi Minyak sekarang mau ke rumah sakit kok. Ya udah Sanim ikut ya. Udah ganti baju deh. Ya udah Nim, kalau gitu kita pamit pulang dulu ya Nim. Ya udah. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Sabar Nim, pulang nih ya. Hati-hati lu udah. Ya. Assalamualaikum. Ini Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sanim ganti baju dulu ya, Nak. Iya, buruan nih, Nim. Assalamualaikum Uninita. Waalaikumsalam. Ada apa, Jo? Ambo mau menagih hutang. Kok sekarang, Jo? Bukannya Ayo udah janji 2 minggu lagi baru Ayo bayar. Iyo Bana, Ambo juga catat di hari Selasa jam 10.50 pagi. Cuman kan 2 minggu lagi tidak ada jaminan kalau warga di Siko masih ada. Lah, siapa mau pindah, Jo? Uni, kalau tanah ini dijual semua, Uni mau indah mau harus pindah. Uni mau. Kalau Uni pindah tapi menyisakan hutang, Uni mau. Hanya dengan 25.000, Uni indah jadi masuk surga. Kalau Ambo sih indah mau. Jadi saya bayar. Nih. Ambo keliling lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ufa ada ide.